UNFPA hamutuk ho Ministériu Saúde no Autoridade Munisípiu Baucau lansa fatin seguru iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, ne'ebé hetan apoiu finanseiru husi KOICA, ho montante 53.518 sentavus ualu. Serimónia inaugurasaun fatin seguru ne'e realiza iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau Vila Nova, kinta-feira, loron 21 fulan Novembru tinan 2024. Reprezentante UNFPA, Domingas Bernardo hateten, UNFPA hamutuk ho Ministériu Saúde, inklui Autoridade Munisípiu Baucau, lansa fatin seguru iha Horex Baucau, no ida-ne'e hanesan fatin seguru ba dala lima nian. Nia parte agradese tebes ba lansamentu fatin seguru ne'e, no ida-ne'e hanesan pasu importante ida tan ba sistema saúde iha Timor-Leste, liuliu oinsá mak bele reforsa hodi responde ba kazu violénsia bazeia ba jéneru. Tanba bazeia ba peskiza iha demografia saúde nian, iha tinan 2018, hatudu iha 33% husi feto ho idade reprodutiva, idade 15 to'o 49, sofre asaltu fíziku, no iha Baucau de'it, iha 21% kazu violénsia bazeia ba jéneru. No UNFPA nia vizaun mak atu responde, rezolve no elimina violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste, liuliu iha Baucau. Reprezenta UNFPA Timor-Leste, ohin loron, hamutuk ho Ministériu Saúde, Sua Exelénsia Vise-Ministru, ne'ebé ho autoridade Munisípiu Baucau, para lansa fatin seguru iha Horex Baucau. Atu dehan dala ida tan ne'e fatin seguru ida lima. Sei iha rua tan, iha Covalima ho mós Lordelo. Agradese tebes, ita lansa fatin seguru ne'e hanesan pasu importante ida tan ba sistema saúde atu reforsa sistema saúde atu bele responde ba kazu violénsia bazeia ba jéneru. Peskiza demografia saúde nian 2016, hatudu katak iha 3% husi feto idade reprodutiva ne'e, 15 to'o 49, sira sofre asaltu fíziku husi kedas sira sei idade 15. Ba Baucau de'it, iha 21%. Ba feto sira ne'ebé mak idade reprodutiva ne'e, sira hetan ona esperiénsia ba violénsia bazeia ba jéneru. Baucau, 21%. Boa. Tanba ida-ne'e, ita hatene katak asuntu ne'e urjente tebetebes, atu ita responde, atu bele rezolve i elimina. Nia goal terakhir elimina violénsia bazeia ba jéneru iha Timor, komu iha globál. Ne'e UNFPA nia vizaun servisu. Iha ne'e, ne'e mós vizaun servisu husi governu Timor-Leste, atu asegura katak sobrevivente sira husi violénsia bazeia ba jéneru hetan asisténsia médiku, psikososiál, legál, iha forma koordenada. Tanba ne'e maka ita husi UNFPA nia parte, ami haree husi planu asaun nasionál ne'e, iha pilár boot ida iha servisu nian, saúde iha laran. Entaun, UNFPA hanoin katak husi sistema saúde, husi Ministériu Saúde, presiza ajuda, apoiu tékniku, para bele hala'o servisu ne'e di'ak, atu integra problema ne'e iha sistema saúde. Ho estabelesimentu fatin seguru iha fasilidade saúde nia laran, ami hili la dook husi maternidade. Tanba iha violénsia seksuál, ne'ebé mak señora parteira sira, doutór sira ne'ebé treinadu, tenke ajuda atu atende ba kazu. I sira pesoál saúde sira ne'ebé treinadu, ha'u dala ida tan ha'u gosta tenke treinadu. Tanba buat ne'ebé sensitivu, labele ema hotu bele halo, tanba ne'e konfidensiál, iha mós sensitivu, empati. Entaun, sira ne'ebé treinadu bele simu sobrevivente sira i apoiu liña dahuluk, first line support. Enkuantu Vise-Ministru Saúde ba Operasionalizasaun Ospitál, Flávio Brandão de Araújo hateten, presiza servisu maka'as hodi fó asisténsia, liuliu ba vítima violénsia bazeia ba jéneru, no ida-ne'e responsabilidade ospitál nian. No estabelese fatin seguru ida-ne'e, oinsá mak saúde sira bele eleva sira-nia skill no kompeténsia liuhusi treinamentu espesífiku, no fó atendimentu ba vítima violénsia bazeia ba jéneru sira. Violénsia ne'e iha ne'ebá, ita presiza servisu maka'as hodi halo fó asisténsia ba ema sira ne'ebé mak sai vítima, ne'e hanesan responsabilidade ospitál nian ida. Maibé, la'ós ida-ne'e de'it. Oinsá maka prezensa uma seguru ne'e para hodi halo nia papél, oinsá mak identifika, oinsá maka halo prevensaun, i oinsá maka halo asaun ou tratamentu ruma se nesesidade, i oinsá mak halo komunikasaun referál pasiente. Ida-ne'e maka sistema ne'ebé maka ita estabelese ho padraun sira, hodi fó resposta ba problema violénsia ne'ebé mak iha. Violénsia bele fíziku, bele psikolojia, bele feto, bele mane. Entaun, prezensa uma seguru ne'e para atu halo kbiit liu ita, oinsá hodi pesoál saúde sira bele fó resposta ida espesífiku de'it ba violénsia tipu ida-ida. Ida-ne'e mak ohin ita konsolida ona autoridade, tanba multisetorál approach. Ita autoridade munisípiu, seguransa, pesoál saúde, ida-idak iha nia halo nia parte, ho di'ak, oinsá maka saúde sira tenke eleva sira-nia skill, sira-nia kompeténsia, treina, la'ós de'it pesoál saúde hotu-hotu, sira ne'ebé mak hetan treinamentu espesífiku ba halo visu, ba halo atendimentu ema nia problema mentál, problema ekonomia, oinsá mak halo evakuasaun, oinsá mak halo asaun identifikasaun sira. Entaun, servisu boot ida iha ne'ebá hela. Ita agradese tanba agora Baucau iha ona, ita hakarak fatin ne'ebé mak ohin ita inaugura, bele fó resposta balu ba violénsia ida ne'ebé mak baze ba jéneru. Portantu, fatin seguru iha Horex Baucau ne'e kompleta ho sala akonselhamentu ba vítima violénsia bazeia ba jéneru, iha mós kuartu deskansa, sala ezaminasaun, sala vizita, dapur, haris fatin inklui ekipamentu sira seluk tan. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.